Lo yo, lasi jasemet pet la pherangke kepha alamthe abangke tove pen tumi pen pi to dap pen lapuson la nelitum neli lapen hala Angtong Engti hai alangli nelitum hai ni alamthe pen abangsi penang social media along lahai kaprek prek lam kapincha ta halason mas theklong-iklo. Si halaso along abang jasemet pet neli kipu kangtung abangke kechengsi neli kipuji abangke non apor press meet ke-call pen Karbi hijan angbong lamvoi kachipi, Karbi hijan angbong kachipincha, Karbi hijan angbong kachejong lapen Karbi hijan angbong lam kachipangjar hala non apor laso press meet ke-call abangke therak duk. Katherak pi apot ma pulotangte, non malom abangke langnang pulotangte, komatne aphan anghoi pen kapasunji. Karbi aphan longle patta, Karbi atum, Karbi Anglong along non-tribal atum longle patta nangcheraiji. Karbi akhei aphan Karbi Anglong along nangkedo akeche atum nangkelangphlot Karbi akhei aphan nanglangphlot asonsi non nangman. Halaso apor ahut chit si non Karbi ma bang ma, parok ma bang ma, Karbi Anglong alongle parok aphan piji ma pipe ma lapuson angkangpi labangso Karbi lapen parok angbong labangso lam ke kedo chit apor ahut abangsi non apor methang Karbi hijan angbong lam kacheber, kachepincha, kacheputot, kacheningje atum lamvoi kachepi hala abangke kali lapen halaso apor abang kali lapen halaso abang therak duk. Lasi non laso along abang neli kipu kangtung abangke alam ke thangnat ta kali. Alam ke achiso-et. Alam achiso-et abangke neli kipuji abangke mass joining klemnoi. Mass joining klemlo party nelitum ke non thangnat party along kacherapdun ta ave. Mass joining klemnoi, mass joining keklem pen kopi ko-an kopi angdeng ma chesorsai sorsai noi hala nangpudun athai ave. Mass joining keklem along pen nanglitum dak kaprek prek lam chesorsa la chiputotlo chiningjetotlo dak kaprek prek angdeng do-ikpiklo. Si halaso along abang neli kipu kangtung abangke alanglitum non apor abangke mass joining keklem apor along abangke kalili kalanglang lam kepincha. Mentune pang pupo Karbi Anglong along jongsi non jongsi akehai Tuliram Ronghang chipu abangke neli jongsi CM arpu pen jongsi kesunlo pulotangte, neli jakong avelo pulotangte, Karbi Anglong along next CM pulotangte labangke Angtong Engti Kathar kali lapen ke Litsong Rongphar alanglitum banghini aphan tol ning chethe, alanglitum aphan abangsi nelitum abangke hirjume de pidunlo pu abangsi mentune abang pupo. Mentune abang puthupo, o Litsong pen nelitum ke ang, nelitum ke relation mesen pu pai puthulipo. Ako non abang keputhu abangke li ang, Tuliram Ronghang kehai aphan neli kapinrem kejong kechok keklem ke, keklem kedam kechokche kejong kapinrem halaso abangke neli methang nehem neli rit aphan, neli methang Tuliram Ronghang aphan kangton kangki kaningje ke hala abangke neli methang jongjong ale lapen par abang ta labangke keringji aphan pusi pu. Lasi alam karjulong abang ta kangne kangtung, kangne kangtung abangke pini akehai Tuliram Ronghang aphan kangton kangthi kaningje keputot kangsai lapen lam kejong halaso kejong Tuliram Ronghang aphan kangton kaningje halaso ador lapen anam neliphan komatlo nangpipo ke. Jongsi alangli jongsi lapusi lam kapincha je Tuliram Ronghang aphan kangton abangke Litsong Rongphar ke abangke hem rit ta chelang nangkok pusi hem rit kachelang-iji aphan pusi pu. Tangte Tuliram Ronghang aphan kangton, Tuliram Ronghang aphan kaningje, Tuliram Ronghang kejong kipu, halaso ador, halaso anam komatlo neliphan nangpipo ke. Komatlo neliphan nangjongpo ke. Karbi Anglong along ke keplang kethi nai pulo pulotangte komatlo pulotangte akehai Tuliram Ronghang helo. Karbi Anglong along hem kethe nai kachikim komatlo. Karbi Anglong chot kali, Assam angkangpi hem kethe nai kachikim komatlo pulotangte akehai Tuliram Ronghang helo. Lapu-an keplang kephi amonit aphan neli lam alangphan ka-criticize kejong kaningje kipu, halaso abang neliphan abang komatlo labangso ador lapen anam neliphan komatlo nangpipo ke. Lasi, halaso along jasemet pet abangke, non jongsi ahok hak jongsi tangka aphansi keklemji, tangka aphansi, hem rit aphansi kechematha, edon era aphansi chematha, ehem rit aphan jongsi chematha pulotangte, la tangka kedo nai ke-ong nai, akeplang kephi nai, Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai Tuliram Ronghang along alanglitum along, alangli along masi, neli ta cherapdunpo, neli tame alanglisi dodunpo, neli tame alangli alongsi klemdunpo. Non abangke alangli pu abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai Tuliram Ronghang aphan kangton abangke labangke amethang kering-iji aphan pu. Komatlo neliphan tangka sikai sinai pipo ke Tuliram Ronghang aphan kangton ke. Komatlo neliphan sang imu nangkethonpo neli Tuliram Ronghang aphan kangton abangke. Halason abangke rat atum abang ta non ongdung rat atum ta manghuhe, ongdung rat atum ta kamatha kaphere halason dali tame konane konane abang halaso alam ke asap bet le duk tame halaso abangke non Karbi Anglong sensitive chit apor abangke halaso abangke nelitum lam klar abang chipi nangkok. Lapen nahok rat ahongjai along tame itum halaso abang chethan nangkok. Lapen anpar abangke mo pensi pulo, Non apor abangke ilitum non langnang pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council arnisi Bengali samaj atum kaningje ke Karbi Anglong angkangpi arat aphan pho-etlo. Halaso angbong ke MP aphan ta pholo, halaso angbong ke Tuliram Ronghang kehai aphan pholo, halaso angbong abangke MLA do-an aphan pho-etlo. Pini neli kaningje alam, neli Karbi Anglong along ke pini Bengali samaj aphan pini neli ahin pen lamboi pilo, neli ahin pen ningjelo, neli kaningje pen penang an Bengali atum abang support ta neliphan si lam nang nangchedon, ahok lo nangli kaningje lapen a support si longlo, penang atum Bengali abangke lam ta ningje nodak nangthak nodaklo. Halaso apor chit labangso lamboi kepinai komatlo kepinai pulote labangso lamboi kepinai abangke pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM si methang si lamboi chepinai. Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom along akehoi atum si pini alangtum lamboi pinai. Karbi Anglong along kachari halabangso government BJP IT cell atum si latum reply pinai, tame halaso abang latum reply pipe. Neli ahin pen reply pilo. Neli ahin pen Bengali akhei atum aphan neli reply pilo. Halaso reply kipi along abang neli kamatha abangke as a whole Karbi angkangpi apharman si neli lamthe chepaklanglo, lamboi pilo. Halaso lamboi kipi pen abangke alangtum abang ningje athai abangke do-o-edetlo lapen ningje nodaklo. Neli kamatha abangke halaso alam kaningje apot asap vet tame Karbi aning dolo apot. Jonghe che-criticize, jonghe chetonte, jonghe chepu chejong pusitame, konane konane ke asap vet tame chorolo, lapen aning kangsam kedo-i pon pu kali, non abangke nangpinrem, non abangke kaprek prek alam kapahancha, kecle, kachejong lapen kacheber abang si klem thurong. Lasi